Ngarang numidang wairam chaurak na pung ahungga minute ni fumangarom tarakpa aduaida ningthau khongkha khunau maningda kuki khutlai paiba singna mapa macha yauna mioi mari nomaina kaptuna hatlamba thodok aduda laikhidraba singgi hakchang miyamna puduna ningthau khongkha khunau dagi project get fauba miyamgi oiba rally ama Chatkhre panba yai kuki singna makhut chalaba matung nomaina kaptuna hatoklamnaba mioi sing adude ningthau khongkha khunau ward number 4 dagi oinam bhamon jaw chahi humphumdoi mahaki macha nupa oinam manitomba chahi 38 Tiam Somarendro chahi yankai humdoi amade ningthauzam nabadip chahi 39 ne thaudok thokpam dagi press na fangba paw mana hai laikhidraba mapa macha ani ado ningthau khongkha khunau da leiba water supply sangduna leibane Koki khulai paiba singna lamlai kabui khuldagi kilometer ani hena kumtharakkaga lobuk mayai da leiba water supply da laktaga mioi mari ado makhut chalaba matungda tamthina hatlambani haide Thaudo adugi matangda Thinungai Jilla Parishad member o Joy Chandrana hai Koki khulai paiba singna micham mari halamba ase laibak thibane Miat asida Chenariba Singh Pung kunmari gi manungda Phagatuna logi matuk inna laukhatpam thokpa thabak sing Hakchang ka henba thong kaya chatharakliba kuki narco terrorist sing ase athuba matamda lamdam asidagi maru fangna lokthokhigadabane thaudok thokpam aduga naknana leiriba Sikh regiment ki personnel singna mafam maduda ising lauba laklamba minute kharagi matungda laibak thiba thaudok ase thokhibane maram maduna Meehatpa sing ase Sikh regiment na puthokadabane Meehatpa sing Phagatpiyu fauba laikhidaba marigi Hakchang laudaba haina khulgi miyamna pangthokhiba mifamna warip laure Makata na supamdaba thaudok sing asi thoktanaba mari leidaba authority na mathau taba thabak sing Phagatpiyu loina na micham miyambu ngak senba ngamdraba central force sing ase mafam asidagi lokthokpiro haina su mahakna mari leinaba singgi pukning chingsilakle khulgi oiba akoigi mifam ama thamma matungda ekoi Asiba Hakchang asi ekoi warip ama laudribau ekoi kunna laujagiroi maram aduna ekoi Asiba Hakchang singse ekoi Sikh regiment na ekoi harkiba mioi mari harkiba mioi sing ase makoina puthokadobani maram de karino ida moi sing lobula ami sing thai moi hek chatkiba min tara kana kana ekoi kuki la loba sing ase la akana de mioi sing halami bani asina maram arkan da moi asiba siriba mioi sing asibo harda chenari mioi sing se puthoga pidri phau ekoi Asiba Hakchang se lodaba ina kunna wari laure